Helo, a chroeso i'r ddarlith hon ar Cofrestri Colledion Lloyd a Chofnod Henebion Cenedlaethol Cymru. Felly, dwi'n gobeithio rhoi trosolwg i chi fan hyn o brosiect sydd yn ceisio cyfoethogi cofnodion llongddrylliadau Cymru drwy gysylltu gydag adnodd ffynhonnell greiddiol colledion, Cofrestri Colledion Lloyd, Lloyd's Casualty Returns. Nawr, prosiect 6 mis yw hwn, a mae wedi cael ei ariannu gan Sefydliad Cofrestri Lloyd. Be na'n neud yw dechrau trwy roi rhyw gefndir cyflym i chi o'r ddoi sefydliad. Comisiwn Brenhinol, Henebion Cymru a Sefydliad Cofrestri Lloyd. Wedyn na'i fynd trwy rhai enghreifftiau i chi o'r colledion, o'r cofnodion. Mae'n gymleth weithiau, colledion cofnodion. Iawn. Na'i enghreiffio i chi rhai o'r llongddrylliadau hynny sydd yn nyfroedd Cymru. A wy'n gobeithio dangos i chi sut mae gwybodaeth ni o llongddrylliadau Cymru yn deillio o cofnodion dogfennol pwysig fel cofnodion colledion Lloyd's Casualty Returns. Felly, na'i nawr drosglwyddo'r sgrin i ddangos sleidiau i chi. A gobeithio bydd hynny yn gweithio. A os ydych chi'n clywed rhyw sŵn hyman yn y cefndir, dwi yn ymddiheurio, mae'r offer technegol bach yn hyn, ond mae'n gweithio'n galed a maddeuwch i ni am hwnna. Reit. Felly, dyma ni te. Llun o'r prosiect, fel chi'n gweld, yw Cofrestr Colledion Lloyd a Chofnod Henebion Cenedlaethol Cymru. Nawr, i rai o'ch chi sydd ddim yn gwybod, mae y Comisiwn Brenhinol yn sefydliad sydd wedi noddi gan Llywodraeth Cymru. A'i rôl yw datblygu a hybu dealltwriaeth am driftadaeth archeolegol, adeiladol a morwrol Cymru. Sefydlwyd y Comisiwn yn 1998, a mae gyda ddi rôl curadurol ac ymchwil hefyd, a mae'n darparu gwybodaeth i nifer o sefydliadau, awdurdodau, unigolion ac ymchwilwyr. A mae gyda'r Comisiwn gasgliad unigryw o ffotograffiau, cofnodion, mapiau, cyhoeddiadau, adroddiadau yn ei archif, sef Cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru, neu yn Saesneg, the National Monuments Record of Wales, NMRW. Mae modd cael mynediad i rain yn rhydd drwy gronfa ddata ar-lein y Comisiwn, sef Coflein. A fel chi'n gweld yn y llun, mae swyddfeydd bresennol y Comisiwn Brenhinol yn adeilad y Llyfrgell Cenedlaethol yn Aberystwyth. Nawr, canolfan treftadaeth ac addysg yw archif casgliadau a llyfrgell cyhoeddus Sefydliad Cofrestri Lloyd. Maen nhw wedi lleoli yn Llundain, a mae gyda nhw ddeunydd o dros 250 mlynedd o hanes a phirianneg morwrol. Mae Sefydliad Cofrestri Lloyd yn Elysen, sefydlwyd yn 2012, ond mae'n gynnyrch o sefydliad llawer henach. Felly, yn 1760, nath grŵp o ddynion gwrdd yn siop goffi Edward Lloyd yn Llundain i drafod creu a chyhoeddi cofrestr i gofnodi ansawdd a dosbarth llongau, a hefyd i warchod bywyd ac eiddo ar y môr. A dros y blynyddoedd, datblygodd Lloyd arbenigedd ar draws y sector egni a thrafnidiaeth, a bellach mae casgliadau a cofnodion morwrol yn cael eu cadw gan y ganolfan treftadaeth ac addysg. Mae'r cofnodion hyn yn cynnwys cofrestr llongau, the Register of Ships, ystadegau llyngesau'r byd, rhestr arolygwyr, casgliadau cynlluniau llongau, ac adroddiadau arolwg a llawer mwy. Be mae'r prosiect hyn wedi wneud yw canolbwyntio ar cofnodion colledion, Casualty Returns, sydd yn cofnodi colledion llongau o dros 100 tunnell ledled y byd mewn cyfnodau cynyddol. A mae'r cofnodion ar gyfer 1890 i 2000 wedi cael eu digido bellach, a maen nhw ar gael yn rhif ar-lein ar Internet Archive. A felly mae hwnna'n caniatáu i'r Comisiwn Brenhinol i gysylltu cofnodion llongddrylliadau nhw gyda'r ffynonellau greiddiol hyn. Nawr, pan ni'n sôn am llongddrylliadau Cymreig, dyn ni ddim o reidrwydd yn sôn am llongau Cymreig.
Y diffiniad yw llongau sy'n dryllio o fewn ffiniau morwrol Cymru. A mae'r map hyn yn dangos i chi ble mae'r ffiniau hynny. Okay. Nawr, dyma giptau a rhai o'r cofnodion cylledion hynny, y casualty returns. A dylai ddweud fan hyn fod y cofnodion yn newid rhywfaint dros y blynyddoedd o ran eu fformat nhw a'i sut maen nhw'n cyfleu ystadegau. A byddwch chi'n sylwi ar hynny wrth i ni fynd trwy rhai enghreifftiau. Nawr, dyma esiampl o 1895, a fel chi'n gweld mae'r cofnodion yn cael eu cyhoeddi yn chwarterol, a mae'r rhestr cylledion hefyd yn cael eu cyhoeddi yn chwarterol. Mae'r chwarter cynta yn rhedeg oriwn o'r cynta i Mawrth 31. Ar y cychwyn, ni'n cael crynodeb yn ôl cenedl bob llong a gollwyd yn ystod y chwarter hynny. Felly mae un tudalen ar gyfer y llongau ager, fel hyn. Mae tudalen gwmws yr un peth ar gyfer llongau hwylio, sailing vessels, a mae un tudalen eto gwmws yr un peth o hyn ar gyfer y ddau fath o long wedi cyfuno. Fel chi'n gweld, mae'r holl gategorïau golled yn cael eu rhestru fan hyn, ond hefyd mae yna broken up, sylwch ar y broken up, condemned, etc. Y categori yna, mae'r categori yna ddim o reidrwydd yn golygu bod y llong yn cael eu colli ar y môr. Mae lot o'r cylledion hyn yn bwrpasol ac yn cael ei wneud mewn porthrafoedd. Felly mae'r rhan cynta'r gofrestr y cylledion yn rhestru llongau ager a gollwyd yn y chwarter hynny. Nawr, ar y top, ni'n cael allwedd ar gyfer y cenhedloedd, a mae hwn yn gip o cyd-destun hanesyddol. Felly, ni'n gweld y deyrnas gyfunol, ni'n gweld trefedigaethau Prydain yn cael eu cynrychioli. Ni'n hefyd yn gweld Austria-Hungary a Hawaii hyd yn oed. Felly, mae hwn cyn i Hawaii cael ei gydio'n ffurfiol gan yr Unol Daleithiau yn 1908. Mae hefyd allwedd ar gyfer y disgrifiad y llongau, a mae hwn yn ddefnyddiol i ni pan ni'n dod i ddehongli'r cylledion. Nawr, ar y dde, ydych chi'n gweld y categoriau hynny. Felly, abandoned at sea, broken up, burnt, collision, foundered, lost, missing a wrecked. A dyma sut mae'r cylledion yn cael eu rhestru yn y drefn hynny, wrth i ni fynd trwy tudalenau. Nawr, mae'r cofnodion yn rhoi ystod eang o wybodaeth i ni. Felly, os ewn ni fan hyn i'r secsiwn ar gwrthdrawiadau, collisions. Ar yr ochr chwith, dyn ni'n cael rhif penodol. Dyma rhif y llong yn y gofrestr llongau, Register of Ships. Wedyn ni'n cael enw'r llong ar flwyddyn yr adeiladwyd hi. Mae hefyd gwybodaeth ar tunelledd gros, weithiau mae tunelledd net hefyd, y wlad neu o ble mae'n cael ei gofrestru, disgrifiad y llong, a hefyd y siwrne, y voyage. A wedyn ar y ochr dde, dyn ni'n cael gwybodaeth pwysig ynglyn â'r y gwybodaeth ni'n rili'n chwilio amdano yn y brosiect hyn, sef y amgylchiadau a lleoliadau. Mae hefyd gwybodaeth am y cargo a hefyd y dyddiad, a mae dyddiad yn bwysig iawn i ni hefyd. Nawr, yr ochr dde fyna, y circumstances on place, dyna'r un dyn ni'n chwilio amdano yn syth os ni moyn lleoli a mapio llongddrylliadau Cymreig. A gan amlaf, nodir lleoliadau deiryddol. Ar y degau eraill, dyn ni'n cael cyfesurynau, coordinates. Yn yr enghreifftiau hyn, ni chi'n gweld yr Antonio, yr Ely a'r Maplefield o fis Mawrth 1945. A ni chi'n gweld bod dim un o lleoliad i'r Antonio ac Ely, dim ond cyfesurynau. Ond, wrth gwrs, o'r cyfesurynau hyn, dyn ni wedyn yn gallu mapio yn fras ble ddigwyddodd y llongddrylliad. Yn yr achos yr Antonio, tua 4 milltir o hanner i'r de o St Anne's Head ger Aberdaugleddau, a tua 30 milltir i'r gorllewin o Aberdaron ar gyfer y Ely. Nawr, symud ni mlaen nawr canmlynedd i 50 mlynedd, o 1945 i 1995. A ni'n gweld y teitl fan hyn, sef World Casualty Statistics. A mae'r fformat yn dros wrth i'r flynyddoedd fan hyn i flaen, mae'r fformat yn newid, a chi'n sylwi'n syth bod y fformat yn wahanol fan hyn. Mae hefyd y categoriau yn newid rhywfaint, felly bellach mae gyda ni fire a explosion. Mae hefyd diffiniad wrecked a stranded yn cael ei ehangu i gynnwys stranded.
Hefyd ni'n cael y diffiniadau, felly mae rhain yn ddefnyddiol eto i ni. Ni'n dod i ddehongli llongddrylliadau. Mae hwn yn anodd iawn i chi weld, achos bod y text yn fach iawn, felly yn ymddiheurio am hwnna, ond dyma tudalen ar cofnodion 195 o dosbarthiadau'r llongau, o classification. Okay. Felly mae nifer yn cael ei rhestru, felly dyma eto dyn ni'n chwilio amdano, fel rhyw fath o allwedd pan ni wedyn yn dod i ddehongli'r llongddrylliadau. Nes ymlaen, ni'n cael lot o dablau ag ystadegau. Felly y tabl cyntaf ar y top fyna, mae hwnna yn rhoi colledion 195 o gymharu gyda colledion blynyddoedd cynt. Y tabl ar y gwylod, mae hwn yn rhestru colledion bywydau. A mae hwn yn wybodaeth newydd sydd yn dod nes ymlaen yn y cofnodion hwyrach yn yr 80au a 90au. A felly eto, mae hwn yn wybodaeth pwysig i ni pan ni'n dod i dehongli llongddrylliadau. A mae'r tudalennau cyntaf, mae'r tudalennau cynnar y cofnodion hyn yn llawn ystadegau a tablet tebyg. Felly fan hyn wedyn, mae'r nifer y colledion yn ôl Cenedl, a felly yn 1905, dyn ni'n gweld Japan sydd wedi colli'r mwyaf ar y môr, gyda 20 o longau, wedyn mae Panama yn ail wedi colli 19. A fel chi'n gallu dychmygu, mae hwn yn wahanol iawn i ganmlynedd yn hynt. Felly, ar y gwylod fyna, mae'r colledion 1895. A dyn ni'n gweld bod Pryden wedi colli 225 llong ar y môr y flwyddyn hwnnw. A Norwy yn ail wedi colli 182 o longau ar y môr. Felly, mae'r cofnodion colledion yn rhoi patrymau hanesyddol i ni dros amser, gan adlewyrchu gwleidyddiaeth, economeg, a chaniatáu ni rili i gyd-destun ôl i llongddrylliadau Cymreig ymhellach. A mae mwy o dablau hefyd ar y tudalennau canlynol. Nes, ni gyrraedd tudalen 28 o'r diwedd sydd yn cychwyn y rhestr o colledion. A wedyn ni'n cael, yn y modd hyn, mae'n galw yn Appendix E. A dyma i chi enghraifft mas o hynny. Felly tudalen 35 fan hyn yn rhestru'r colledion o general cargo. A wedyn, mae'n mynd ymlaen wedyn i categori passenger general cargo a wedyn categori refrigerated cargo. Felly eto, maen nhw'n rhestru nhw yn ôl fan hyn, yn ôl i dosbarthiadau nhw. Felly dyw'r colledion hwyrach fel 1905 ddim yn cael eu cyhoeddi yn chwartegol. Mae colledion yn y flwyddyn gyfan yn cael eu rhestru mewn un rhestr hir. Mae yna ddoi gyfnod pwysig iawn pan ni'n dod i ddehongli'r cofnodion hyn yn yr 20th ganrif, sef cyfnod y Rhyfel Byd Cyntaf a cyfnod yr Ail Rhyfel Byd. A yn y cyfnod hyn mae categoriau colledion rhyfel, war losses, yn cael eu cyhoeddi. Fel chi'n dychmygu, mae'r rhestrau hyn hir iawn. Ac yn aml iawn, maen nhw'n cynnig ychydig neu dim gwybodaeth rili am lleoliad ac amgylchiadau'r golled. Felly mae'n rili anodd os nad yn amhosib i ni lleoli nhw. Weithiau fod bynnag, mae yna gategori sydd yn bwrw mwy o ole ar y golled. Felly fan hyn, er enghraifft, ni'n cael sunk by warships or by mines. A yn ail ar y rhestr, fe chi'n gweld fyna y cambanc, a ar yr ochr dde, mae'n nodi amgylchiadau a lleoliad, sydd yn grêt, achos ni chi wedyn mapio hwn a cyfri hwn fel colled Cymreig. Felly mae hwn yn digwydd mis Chwefror 1915. Ond, fel chi'n gweld fod hyn, mae rhan fwyaf o golledion rhyfel yn cynnwys prin iawn o wybodaeth. Felly wedi goleuo fyna ar y gwylod y coal mere. A wybodaeth ni'n cael rili yw rhif y llong, yr enw, tunelledd gros a net, y cenedl, felly llong Prydeinig oedd hwn, a wedyn y math o long. Ond does dim gwybodaeth fyna am y lleoliad. Ond digon lwcus, mae'r Comisiwn Brenhinol wedi cwblhau brosiect ar llongau tanfor, colledion llongau tanfor yr Rhyfel Byd Cyntaf. Ac o'r prosiect blaenorol hyn, cwblhawyd blwyddyn diwethaf, dwi'n meddwl, mae modd i ni felly gysylltu
a adnabod rhai o'r llongau sydd yn ymddangos yn y colledion rhyfel. A oedd y Meilyr yn un o'r rhai adnabod mewn prosiect cynt gan y Comisiwn. Nawr, dyma cwbl o enghreifftiau eraill i chi o golledion rhyfel. Mae'r Ianfold, llongddrylliadau, a'r Damao, sef llong Portiwgeaidd. A mae'r rhain yn ymddangos yn ail chwarter 1918. A fan chi gweld, does dim unrhyw wybodaeth am y lleoliad. Ond eto, tebyg i'r Meilyr, oedd y ddoi hyn yn barod wedi cael ei adnabod gan prosiect llongau prosiect llong danfod y Comisiwn Brenhinol. Dyma'r wefan, a os ewch chi i llongddrylliadau, wedyn gewch chi rhestr o nifer o longau, nid pob un, ond jyst detholiad o longau sydd wedi derbyn lot o ymchwil arnyn nhw. Nawr, wi'n gwybod bod Helen yn rhoi sgwrs a cyflwyniad i chi nes ymlaen ar y prosiect hyn, felly mae ddim mentro dweud lot am y prosiect model hyn, ond bydd yn werth i chi tiwno mewn a gwylio cyflwyniad Helen yn sicr. Felly dyn ni chi gweld ac adnabod y Damao a'r Ianfold o'r prosiect flaenorol hyn. Ni'n cael y gwybodaeth, lot o wybodaeth am hanes y llong, ni'n cael taith rhythwyr, virtual tour, lluniau digidol, photogrammetry, a mae'r wefan yn llawn adnoddau gwych, so mae'n map hefyd, chi gallu clico ar y dotiau hyn a cael mwy o wybodaeth am y llongau hynny, cafodd ei suddo gan llongau tanfod yn sôn o'r oeddi cyntaf. Dyma sef mae'r prosiect hyn yn cysylltu â'r prosiect blaenorol y Comisiwn. So, mae coflein yn cael ei ailwampio, ac yn y fersiwn newydd, bydd cofnodion llongddrylliadau Cymru, nid yn unig yn cael ei cysylltu gyda cofnodion Colledion Lloyd, ond hefyd bydd rheini adnabod gan sy'n cael ei adnabod hefyd gan prosiect llongau tanfod, hefyd yn cael ei cysylltu. Felly bydd modd i ddefnyddwyr siffio o un adnodd i'r llall yn rhwydd a cael mwy o wybodaeth am y llongddrylliadau. Nawr, fel nes i grybwyll, prif ddiben a prif arddull y prosiect hyn wedi bod yw croes gyfeirio mewn ffordd cofnodion Colledion Lloyd gyda cofnodion y Comisiwn Brenhinol sydd ar gael, wrth gwrs, ar coflein. Felly, rhai chi sydd ddim yn siŵr neu ddim yn gwybod am hyn, coflein yw catalog ar-lein cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru, National Monuments Record of Wales, NMRW. A fan hyn mae defnyddwyr yn gallu chwilio yn rhydd am safleoedd treftadaeth Cymru ar y tir neu ar y môr. A na i jyst amlygu dwy ffordd i chi o chwilio safleoedd treftadaeth. Felly ar y gwylod fyna mae'r chwilio cofnodion a safleoedd a hefyd y mapio coflein. Ac os cliciwch chi ar mapio coflein, dowch chi ar draws y dudalen hyn, sef map o Gymru a chi chi'n zoomo mewn y mas. A beth i chi'n neud rili yw just gyda'ch llygoden chi'n tynnu sgwar neu patrial bloc rywle ar y map fel hyn. Felly wedi mynd i arfordir Sir Benfro a wedi tynnu sgwar ar y map a mae'r wybodaeth yn dod lan gyda'r holl safleoedd treftadaeth yn o fewn ardal daearyddol hynny, sef yn y achos hyn dros 2,500. A mae'r safleoedd treftadaeth yn rhoi morol ac ar y tir. Felly, ffordd arall o chwilio yw ffordd mwy traddodiadol, felly yr opsiwn o chwilio cofnodion a safleoedd. Felly, fan hyn byddwch chi yn teipo mewn un o'r safle, prif unigryw y safle, os chi'n gwybod e. Felly, chi edrych ar cyfnod neu math o safle. Felly, enghraifft fan hyn, dwi wedi teipo mewn llongddrylliad yn y math o safle. A wedyn, clicio chwilio, a gewn ni rhestr hirfaith o 5,860 o gofnodion llongddrylliadau. Ac o'r rhain, gallech chi holi yn unigol trwy fynd am fwy o wybodaeth. Felly, na i glicio wedyn ar un ohonyn nhw, sef yr anteros, a dyn ni'n cael tudalen gwybodaeth am yr anteros, sef llong a sifwyd gan dorpido Almaeneg yn ystod yr oeddi cyntaf. Ac ar y tudalen wybodaeth hyn, mae'r map yn dangos y lleoliad, mae gwybodaeth yr eitem ar y chwith, a wedyn mae grynodeb ysgrifenedig am hanes y llong hwnnw.
Ac wrth gwrs, oedd y ranteros yn un o'r llongau hynny yn gallu llwyddo y cysylltu gyda'r prosiect y llongau tanfor. Dyma wedyn y ranteros yn cofnodion Colledion Lloyd, a felly yn y fersiwn newydd y coflein bydd modd sifftio yn syth trwy hyperlink o'r tudalen coflein yn syth i'r tudalennau colledion fel hyn. Caniatau'r ddefnyddiwr edrych a cyd-destynoli'r y llongddrylliad mewn ffynhonnell gwreiddiol. Nawr, y dull arferol o gysylltu'r adnoddau oedd i fynd trwy'r cofnodion Colledion Lloyd blwyddyn wrth flwyddyn, fesul blwyddyn, o 1890 i 2000. A wedyn adnabod rheini oedd neu yn debygol o fod yn gorwedd y nyfroedd Cymru. A wedyn byddai'n chwilio cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru i weld os oedd y record yn barod gyda'r Comisiwn, a wedi cysylltu fel ni. Os nad oedd y record gyda'r Comisiwn, mae hwn yn wych achos ni'n gallu adio cofnodion newydd i gronfa llongddrylliadau Cymreig y Comisiwn. A dyna un o nodau'r prosiect. Felly nid yn unig gwneud yr hyperlinks hyn i'r ffynhonnell gwreiddiol, ond hefyd cynyddu nifer o gofnodion llongddrylliadau sydd gyda ni yn Cymru. Cwpl o ystadegau i chi felly. Mor belled dyn ni wedi llwyddo cysylltu 580 cofnod llongddrylliad Cymru gyda ffynhonnell gwreiddiol, sef cofnod Colledion Lloyd. Mae 3 cysylltiad coll, missing link fel petai. Felly mae'r llongau'r Morfa, Isabel a'r Hichlinfleet ddim cweit wedi ffindo'r cofnod yn y Colledion Lloyd eto, ond taswn ni'n gallu gwneud hynny, bydd yn dod o'r cyfanswm i 583. O'r rheini, mae 124 yn gofnodion newydd, a hefyd mae 110 wedi cysylltu â prosiect llongau i Cymru. Nawr, nid yna i gyd, dwi hefyd wedi llwyddo cysylltu â phapurau newydd cyfoes drwy adnodd Llyfrgell Cenedlaethol Cymru papurau newydd ar-lein, sydd wedi digydo papurau newydd Cymru o 1814 i 1919. Nawr, byddwn ni hefyd yn adio cysylltiad, hyperlink, ar nifer o'r cofnodion llongddrylliadau i'r erthyglau papurau newydd cyfoes. Mae hwn yn ychwanegu heinen arall o wybodaeth i ddefnyddwyr ac i ymchwilwyr wedyn wrth i nhw chwilio llongddrylliadau Cymru. Felly dyma enghraifft i chi. Dyma'r Primrose Hill sydd yn ymddangos yn cofnodion Colledion Lloyd yn 1900, Rhagfyr 1900. A drylliodd y Primrose Hill ar greigiau Penrose ger Ynys Môn. A dyma ei dudalen ar coflein, gyda wybodaeth. Felly, dwi'n gwneud cysylltiad hynna. Ond, taswn ni'n chwilio papurau newydd, dyn ni'n cael gwybodaeth diddorol iawn yn dod i'r amlwg am hanes y Primrose Hill. Felly, yn yr Evening Express, dyn ni ddim yn unig yn cael rhestr y criw ar yr ochr chwythno, ond hefyd yn cael y droddiad am y disgraceful scenes yng Nghaergybi. A mae'n darllen. A gang of marauders pounced upon casks of liquor, which were part of the cargo washed ashore. And some of them became helplessly drunk. Others tried to do away with other commodities. Up to Saturday evening, 11 bodies had been recovered. Several loafers who had previously declined to assist in recovering bodies without assurance of payment were afterwards found lying drunk among corpses. Here, hanes eitha trist, really, o ddiwedd y Primrose Hill a beth ddigwyddodd o'r criw a'r trigolion lleol. Dyn ni yn cael straeon hapusach fodd bynnag yn y papurau newydd. Felly dyma Evan Mendes, meistr y llonghwylio y Bronwen, oedd yn awyddus iawn i ganmol cymorth a lletygarwch trigolion lleol Ceinewydd, ar ôl i'r llong ddryllio ar ei ffordd o Amdosan i Cadiz yn mis Medi 1991. Felly dyma'n lythyr Mendes i olygydd South Wales Daily News.
Ni hefyd yn cael straeon weithiau, straeon arwrol o'r criw neu gan trigolion lleol. A ym mis Rhagfyr 1910, drychiodd y llongddrylliadau y Ragna yn bai Aberfelyn yn Sir Benfro. A ni gweld y drofiad o'r ymdrechion achub yn yr Evening Express, ble mae'r gohebydd yn llwyddo cael cyfweliadau, nid yn unig gyda'r criw a'r goroeswyr, ond hefyd gyda'r trigolion lleol ac yn y blaen. Felly, mae'r gohebydd yn llwyddo cael cyfweliad gyda'r capten y llong, hefyd capten Zoffi wedi enw. A mae'r cyfweliadau gyd yn eitha bywiog a dwys a llawn manylion. Ond ni hefyd yn cael cyfeiriad i fenywod arwrol Trefin, sef y pentre lleol. Nath nifer o pentrefwyr Trefin fynd mas i helpu gyda'r ymdrechion achub. A mae'r papur newydd yn adrodd, the women showed the men a noble example, and it was owing to their pluck and bravery that so many lives were spared. For their example put heart into the men. A ni'n cael cyfweliad hefyd gyda Andrew Bjohansen, un o'r criw y llong. A mae e'n dweud, I jumped into the sea with the rest, but it was awful work. I was nearly done up when I reached the beach, and should have been washed back into the sea had a woman not taken hold of me and dragged me ashore. Ni hefyd yn cael hanes am wrthdrawiad trychinebus rhwng dwy llongau ym mis Chwefror 1917 yn Môr Hafren, Bristol Channel, yn yr Evening Express. Roedd yr oriander yn cludo glo o Gaerdydd i Spezia, pan ychydig ar ôl canol nos bwrodd i'r agerlong Heliopolis. Mae'r adroddiad papur newydd yn darllen. The oriander was struck amidships with such a terrific force that she began to sink before the members of the crew had fully realized what had happened. Within half an hour, she had disappeared entirely and gone to the bottom of the sea. Ar ôl y gwrthdrawiad, mae'n debyg i'r Heliopolis barhau ar ei siwrnau Gaerdydd, wrth i griw yr oriander frwydro am ei bywydau yn y nos. Oedd y llong ager Swedaidd o'r Eba a cwch beilot o'r Bari o dan Mr Sparks ger llaw yn ddigon ffodus i estyn cymorth, ond nid cyn i 14 o griw'r oriander foddi. Mae'r erthygl yn rhoi rhestr y criw hefyd, rheini a arloesodd a rheini buodd farw. Mae'r papur newydd yn aml yn rhoi rhestr criwiau llongddrylliadau. Dyma cwbl o enghreifftiau fan hyn. Ar yr ochr chwith, dyn ni'n cael rhestr criw y Mareka, syddodd yn 1898. A sylwch ar y gwahanol wledydd sy'n cael eu cynrychioli. Felly mae gyda ni Cymru, Lloegr, yr Alban, Iwerddon, Rwsia, yr Almaen, Gwlad yr Ia, Norwy, Sweden. Mae hyn yn adlewyrchu natur rhyngwladol llyngesu masnach. Chi'n gallu gweld felly cyfoeth rhai o'r adroddiadau papur y newydd hyn o gyfweliadau gyda groeswyr a llygydystion i rhestr criwiau fel hyn, llythyrau a manylion lleoliadau, a hyd yn o'r ffotograffiau. Dyma cwbl o enghreifftiau i chi. Dyma ffotograff o'r Vera Jean, llong hwylio Prydeinig a ddrylliodd ger y Bari yn mis Medi 1918. A dyma'r llong hwylio yr Amazon, oedd yn cario glo o Bort Talbot i Iquique yng ngogledd Chile, hefyd yn mis Medi 1918. Felly, oedd yr adroddiadau ddim wastad yn cynnwys lot o wybodaeth. Weithiau dim ond ambell i frawddeg o telegram oedd gyda ni, sydd ddim rili'n rhoi lot o wybodaeth. Dyma enghreifftiau o telegramau. Oedd rhai o'r rhain yn dod o'r Press Association neu'r Central News Agency. Oedd nifer fawr ohonynt yn dod gan asiantwyr Lloyd sy'n hunain. Yn ystod yr 40 ganrif ar 15, sefydlodd Lloyd rhwydwaith o asiantwyr tua 300 erbyn diwedd y ganrif, oedd wedi lleoli mewn porthladdoedd ar draws y byd. Ac yn y papur newydd Cymreig hyn, dyn ni'n cael enwau rhai o'r asiantwyr Lloyd hyn, a bydden nhw hefyd wedi bod yn arolygu'r llongddrylliad wedyn nifer ohonynt. Mae'r telegramau hyn yn dangos, mwyn ag unrhyw beth, pa mor bwysig oedd Lloyd yn adrodd newyddion morwrol a llongddrylliadau yn y wasg Gymreig. Ac yn amlygu hefyd pa mor beryglus oedd a prysur oedd llwybrau
modwrol o amgylch glannau Cymru. Nawr, dyma cwpl o ystadegau eraill i chi, felly wedi llwyddo i gysylltu 221 o gofnodion llongddrylliadau gydag erthyglau papur newydd. Mae rhai o rhain yn cynnwys ffynonellau Cymraeg a Saesneg i iaith. Felly cyfanswm o'r gysylltiadau papur newydd fydd gyda'r cofnodion newydd fydd 260. Felly eto bydd rhain yn cynnig heinin ychwanegol o wybodaeth i ddefnyddwyr wrth iddyn nhw bodi trwy cofnodion llongddrylliadau Cymru. Nawr, y papurau newydd hefyd yn ddefnyddiol iawn yn egluro neu eglurhau ffynonellau eraill. Felly, enrich, ni'n cael cofnod y llong hwylio fan hyn, yr agioel, yn 1919. A ni'n cael enw'r lleoliad fel y Môr Hafren, jyst y Bristol Channel. Dim byd mwy penodol na hynny. Nawr, gan bod dim gwybodaeth mwy penodol gyda ni am y lleoliad, gallwn ni roi lleoliad enw morwrol i'r safle, maritime named location. A bydd hwn yn rhoi cyfeiriad grid cyffredinol ar gyfer y Môr Hafren. Ac ar gyfer yr agioel, bydd yn cael ei lleoli fan hyn yn nyfroedd Cymru. Dyna cyfeiriad grid cyffredinol ar gyfer y Môr Hafren. Ond, os dyn ni'n chwilio'r papurau newydd, dyn ni'n cael bach mwy o wybodaeth weithiau. Felly, ar ôl chwilio am yr agioel, dyn ni'n sylwi bod y llongddrylliad wedi digwydd yn Barnstaple Bay, sydd ar arfordir gogleddol Sir Dyfnaint. A felly mae'r mapio'r llongddrylliad hyn yn newid. Felly, yn wreiddiol, bydde fe wedi bod yn nyfroedd Cymru, ond o wneud bach o ymchwil pellach a sylwi yn y papurau newydd am y lleoliad mwy penodol, wel, mae'r agioel bellach tu fas i ddyfroedd Cymru. Felly, yn yr achos hyn, dyw'r agioel ddim yn cael ei ychwanegu i'r rhestrau. Ar ochr arall y geiniog, mae gyda ni enghraifft ar y twrcwnaf yn hyn, sef eto mewn rhestru'r Bristol Channel, Môr Hafren fel y lleoliad. A does dim mwy o ffynonellau gyda ni i ddynodi yn union y lleoliad, felly mi fydd y twrcwnaf am y tro yn derbyn yr enw, y lleoliad enw morwrol Môr Hafren, ac felly yn cael y cyfeiriad grid cyffredinol hynny. A felly, am y tro, nes bod mwy o wybodaeth gyda ni, sydd yn datgeru yn wahanol, mi fydd y twrcwnaf yn cael ei cynnwys fel llongddrylliad Cymreig yn nyfroedd Cymru. Nawr, gobeithio drwy rhoi hypergysylltiadau, hyperlinks i'r cofnodion Colledion Lloyd, bydd defnyddwyr hefyd yn dod yn fwy ymwybodol o'r adnoddau sydd gan Lloyd, a mae yna gymaint o adnoddau arbennig gyda sefydliad Cofrestri Lloyd. Maen nhw'n cadw cynlluniau ac arolygon am filoedd o longau, er enghraifft. Ac ar y chwith fan hyn, dyn ni'n cael adroddiad am arolwg ac atgyweiriad y llongau ers Gulf of St Vincent yn 1890. A y degfed y gorffennaf yw'r dyddiad ar hwn. A mae hwn yn digwydd, mae'r ddogfen hyn, y ffynonell hyn, yn 7 diwrnod, yn cael ei creu 7 diwrnod cyn i'r Gulf of St Vincent ddrychio ar arfordir Sir Fôn. Ar yr ochr dde wedyn, mae gyda ni adroddiad am arolwg ac atgyweiriadau yr Amazon, y llong hwylio yn 1899. Yr Amazon oedd un o'r llongau yna welon ni'n gynharach mewn ffotograff papur newydd. A drychiodd yr Amazon yn Margam yn 1918. Felly mae'r adnoddau hyn yn cynnig llwybr posib arall i ddefnyddwyr. A byddai'n annog unrhyw un i chwilio safleoedd, safle we y Cofrestr sefydliad Lloyd, sefydliad Cofrestri Lloyd. Felly, a maen nhw hefyd, ar y wefan, mae cymaint o wybodaeth am adnoddau pellach wedyn i ddefnyddwyr. Felly mae'n gam gwych rili i gychwyn trywydd ymchwil. A felly dyna ni rili. Na i just eiliad, iawn. Felly gobeithio bod nhw'n wedi rhoi trosolwg i chi am y brosiect. Hynny yw sut mae'r mynd ati i gysylltu'r cofnodion yn
cyfoethogi ac yn adeiladu ar cofnodion llongddrylliadau Cymru, Comisiwn Brenhinol. A mwy nag unrhyw beth hefyd, gobeithio bydd defnyddwyr yn sylwi ar y wybodaeth mae cofnodion cylledion sut mae'r wybodaeth yn y cofnodion cylledion yn y casualty returns yn cael ei defnyddio at ddibenion treftadaeth. A hefyd, sut mae ein gwybodaeth ni yn dod. Hynny yw, sut mae'n gwybodaeth ni am llongddrylliadau yn deillio o ffynonellau dogfennol pwysig fel cofnodion cylledion, casualty returns. Felly dyna'r trosolwg o'r brosiect. Yn droi hysydeg yna i chi sut maen nhw'n cysylltu gyda'r cofnodion cylledion Lloyd, sut maen nhw'n mynd i gysylltu gyda papurau newydd cyfoes. A felly, fel wedys i, mae coflin yn cael ei ailwampio ar y foment, ac yn y fersiwn newydd bydd yr holl gysylltiadau hyn yn cael eu creu a'r wybodaeth ychwanegol yn cael ei rhoi i cofnodion llongddrylliadau Cymru. Ac yn y fersiwn newydd o coflin, gobeithio mi fydd yn modd i ddefnyddwyr sifftio o un adnodd i'r llall, a gobeithio dod yn fwy ymwybodol o'r ffynonellau gwreiddiol. Felly gobeithio bod chi wedi mwynhau. Ymddiheuriadau eto os oes yna sŵn hymo gan y cyfrifiadur. Os oes unrhyw gwestiynau gyda chi, croeso i chi gysylltu, croeso i chi ofyn, a na i wneud yn ngorau i ateb nhw. Felly diolch yn fawr am ymuno ni, a pob hwyl, da fo.